Halo, assalamualaikum. Hari ini aku mau masak ayam sama leci sama tungku. Tungku itu jamur kering, sama leci itu kesnut ya. Ya goreng dulu bawang merahnya ya. Nah ini ada bawang merah udah saya siapin, sama ini jahe sama bawang putih sama bawang daun. Ini ayamnya udah saya marinasi ya, pakai oster sedikit. Aku tumis dulu ini udah aku tumis. Aku masukkan ayam tungku ini. Tentunya udah aku masak dulu ya, soalnya takutnya udah empuk. Udah aku masak dulu, udah aku tumis dulu ya. Lecinya juga udah aku rebus biar empuk, soalnya apalagi aku jaga orang tua juga empuk. Aku masukkan leci yang udah setengah matang ya. Aku kasih air ini rebusan tungku, rebusan jamur ya biar wangi. Kita ungkep dulu deh, kita man ya. Kita tutup, masih direbus dulu sebelum lama biar matang, biar leci itu tutup lagi. Ini sebentar lagi matang ya, nanti kuahnya agak sat sedikit. Saya masukkan bawang daun. Ayam tungku mandasi udah matang, ini masak nasi. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum, terima kasih.